Broadcasting Region 1. This is BBS Bicol Broadcasting Systems Incorporated, DWLV 91.9 MHz. Your news and music stations. BBS Basta Barreta, sigurado. Alas 6:54. Hali sa BBS News Center Naga. Uyan ang mga nagbabaga. Let's go! Mga baretang sigurado. Ini ang BBS Prime Time News. Mga tugang marina, aga po sa endo kabusa ko po si Junel Cuba. Sa headlines, kita ngunyan ka na sa tuyang mga barata sa Ladua Lokal. Ika 7th Kamaradisor Business sa Expo Press Conference sa Pinagibukan na Sudma. Sa satuya pang pabayukan ng mga barata sa lado lokal, si 19 protected area sa Kabikulana ang itinampok ng Department of Environment and Natural Resources DNR Bicol sa kantakan na sinambit ng ahinsya na may titulo Napigaapod Inang Kalikasan. Libreng mga banhiya ipinagapanauna sa mga parauma sa Naga. Sa satuya pa nga pamayukan na mga barata sa lado lokal, sa pamayupakan na mga barata sa lado lokal, mga miyembro ka na Pilipina National Police, seribot-sibot ng unyanda sa paglatag kan siguridad sa pagabuta kanda Presidente Bongbong Marcos sa aga sa Kamar di Sur. Iyan ang mga headlines kana mga barata. Mga detalyes at yan pagkatapos nina pagirundong. Ang atukang liwat maray na aga po sa Endogabus. Ako po si Junel Cuba. Ngunyan sa detalyes na kita kanda sa tuyang mga barata sa lado lokal, seribot-sibot na ngunyan da anda grupo kanda Philippine National Police sa Interong Kabikulan Asimanda Probinsya kanda Kabardisur sa pagbisita di Gisalaog kanda Probinsya ni Presidente Bongbong Marcos sa aga. Anda siguridad da ilalatag papanginutan mismo kan PNP Provincial Office kan na Kabardisur ang gabus na mga operasyon kan na Philippine National Police digdi sa parte kan na probinsya kan Kabardisur partikular na ang may relasyon sa illegal na droga ang pig suspendi na guna ninhuli kan na napkapukos gabus ana mga miyembros ka na PNP sa laog ka na Kamara di Sura sa siguridad na itatao sa pagabot ka na presidente digdi sa laog ka na probinsya kan Kamara di Sura sa aga anda pagbisita ka na presidente na si Bongbong Marcos sa laog ka na probinsya kan na Kamara di Sura partikular na digdi sa Kapitulyo Provincial and parte kanda pagtao kaninin mga titulo nindaga sa mga beneficiaryo kan Comprehensive Agrarian Reform Program o CARP na itinutulod kana administrasyon ada pagabisita kana presidente and pangtulong bisis na puon kan siya ana magtukaw bilang presidente kana nasyon kan nakalis na taon nangako ada Philippine National Police digdi sa laog kan na probinsya kan na Kabardisur na tatawaninda ni na maray na siguridad ang pagbibisita kan na presidente anda mga miyembros kan PNP poonda dyan sa aeropuerto kan na banwaan kan pili asin manda sa mga tinampo sa laog kan naga asin iba pang mga lugar na arani sa Kapitulyo Provincial ang lalatagan nin mga miyembros kan Philippine National Police na nakahali sa manlaidlaid na banwaan asin na ang mga destino sa PNP Provincial Office kan Kamara di Sur. Sa iba pa nga details kan sa tuya pa nga mga barata sa lado lokal,
pagdakul ka na mga nagkakayo da ka na itry ka na mayunin prangkesa, nakakaalarma ang ibang driver may darapanin patarom, mantang ang iba may daradanin badil. Boyet Paderes sa report. Pagdakul ka nagkakayod na itrike sa naga na mayong prangkisa, nakakaalarma. Arog kayo na ang paglaladawan kan sektor kan tri-mobile sa Naga City sa palagos sa pagdakul ka mga nagkakayod na itrike sa sudad na mayong prangkisa asin mayong maayos na dokumento. Kabalin na ang driver na minsan, minor de edad alagad na mamasada. Haloy na ining reklamo kan tri-mobile operator sa Drivers Association sa sudad na garo maaksyon na pagkatapos kan ginibong meeting kan mga ini asin kan public citizenship o public safety office kan nagtalikod na aldaw na pag na pigpartisiparan ni Barangay Kagawad Hilbilin ang Federation President Cantula. Sinabi ka ini na apwere sa illegal ang pagpasada kan mga ini ang iba igdi maiisog kun nasisitar. Ang iba, igwang darang patarom kung minsan may baril pa na nakainkwentro kan kaibahan nilang nagkakapirang tri-mobile drivers. Para sa BBS News, Boyet Paderes. BBS, basta bareta, sigurado. Sa iba pang detalyes kan mga bareta sa lado lokal, libre nga mga banhi nin paroy para manda sa mga paraumang unya na panahon kan na tag-ura na naitao kan departamento kan na agrikultura sa pagpuon kan panahon kan tag-uran o laninya sa mga maabot na bulan na nagpuon na liwata ang mga parauma digdi sa laog kan na siyudad Canaga para mandigdiya sa taranuman na unya na bulan kan na Hunyo ninhuli kaniya nakaresibi ang mga parauma ninda aabuton sa 650 ang sako ni na banhi na nagigikan iyan sa parte kan Department of Agriculture asin man Pelraisa na ididistribuer kan opisina sa mga parauma sa laog ba mismo kan na siyudad kan na Naga. Iyan tangani man na makapuon na sindakan sa indang pagtatanom ngunya na panahon na kantag-uran na sigun mismo sa payag kan Departamento kan Agrikultura sa Kabikulan na matausindanin mga prioridad sa mga parauma na nakaani na asin na ini ana mataranom na sa maabot na bulan na asin manda puon na ngunya na bulan kan na Hunyo para man sa opisyal na pag distribuer kan na libreng banhi ini ana ipapaagi sa parte mismo kan City Agriculture Office tanganing ang mga benepisyaryo maabutan kanasambit ng banhi na itatao kan Departamento kan Agrikultura. Sa iba pa nga detalyes kana sa tuya pa nga mga barata sa lado lokal, lalaki duman sa Minalabak Cabardisur dakup kan mga awtoridad ni Nuli Manda sa kasong direct assault. Mike, grabe to sa report. Arestado kan mga awtoridad sa baruan kan Minalabak Cabardisur ang saroga 35 anyos na lalaki na natubang sa kasong direct assault. Matapos nini ang palawasan mandamento de arresto kan husgado sa report ikan sa PNP Minalabak pasado alas 9 dias and aga kasudma sa barangay San Jose Minalabak Cabardisur kan ramalan kan mga kabuhan kan Minalabak Municipal Police Station ang persona kan sarong Jerome 35 anyos may kasaruan sa dante kan zona 6 barangay San Jose sa banuhan kan Minalabak armado ang mga awtoridad kan mandamento de arresto na ipinagpalawas kan Municipal Trial Court sa banuhan kan Minalabak Cabardisur. Inuli naman sa kasong direct assault na nakomitir ka na sa bitnang akusado Igor Pianza na gagantidad 18,000 pesos na ipigrekomendar ang US para sa iyang temporaryong libertad. Para sa servisyo publiko, si Mike Gravito, Basta Barreta, sigurado. BBS, Basta Barreta, sigurado. Sa iba pang detalyes kan mga barata sa lado lokal, 19 protected areas sa Kabikula na anda piga tampok ka kan Department of Environment and Natural Resources o DNR sa Bicol sa kanta kan sinambit ng ahensya para sa titulong Inang Kalikasan. Edi bilang selebrasyon na kanda sinambit ng opisina kan Philippine Environment Month 2024. Ngunya na bulan kan na Hunyo asin manda, anti mangunya na taon na
our environment, our future nangapudan ana ahinsya sa gabus na maging aktibo asina magpartisipar sa paagimanda kan pagiging responsable sa kapalibutan asina dakul sa paagi an pwedeng gibuhon na kan lambang mga individual na magpapailing nin pagmakulog sa kapalibutan siring kan pagbawas sa paggamit nin plastik pagtipid sa konsumo kan tubig pagtanom asin pag-ataman nin mga panamnuna pag-suporta sa mga clean and green activities kan mga barangay laom ngunyan kan opisina kan DENR Bicol nasa tabang kan gabus makakamtan kan gabus ang sustainable na pamumuhay kan lambang mga Bicolano. Ta iba pa nga detalyes kan sa tuya pa nga mga barata sa lado lokal. Singil sa kuryente kan kaso Ricudos, malangkaw na naman, ngunya na bulan kan Hunyo. Daryl Banya sa report. Nakatalaan mag-umento ngunya na bulan in Hunyo ang singil sa kuryente kan kaso Ricudos. Sigon sa tagapagtaramkan kooperatiba na si Renier Bukay, para sa power rate subot ngunya na Hunyo 2024, sa indang ipapaluwas ang aktual na computation sa maabot na Hunyo 18. Pinahayag pa na sa initial lindang evaluation, base sa informasyon gikan sa indang core plan department, talagang malangkaw ang taripa sa kuryente ngunya na bulan. Inihuli sa epekto kan paglangkaw sa presyo kan wholesale electricity spot market, asin man epekto kan mga pigdeklarar na yellow asin red alert na hasta sa presente namamatian pa ang epekto. Ang mga naonang bita ng alerto, iyan huli sa kakulangan sa reserbang kuryente. Sa presente sigon kay Bukay, mayo pang maitataong figura ang kaso Ricudos alagad sa inasubot na piglalauman na durodakula ang ilalangkaw ngunya na bulan. Dinagdagpaka ini na bakusan ang power rates ang naglangkaw kundi magin ang kilowatt hour consumption na haro sigon sa opisyal nagdodoble as in triple ninuli man sa labing-labing init kan panahon. Dagdag na bareta sa lado lokal, Daryl Banyas, Basta Bareta, sigurado. BBS, Basta Bareta, sigurado. Sa iba pa nga detalyes kana sa tuya pa nga mga barata pakitangunyada sa lado lokal. Sa iba pa nga detalyes kana sa tuya nga mga barata sa lado lokal. Ninhuli man ka na pinakusog na programa asing kampanya ka na gobyerno sa liderato ni Pulisa Brigadier General Romila Francisco Di Marville and Chief ka na PNP asing man ni Police Brigadier General Andrew Perez Dison, Regional Director ka na PRO 5 asin man da Police Colonel Julius Cesar Domingo and Provincial Director kan Camarines Sur Police sa Provincial Office laban sa mga tao na may pananagutan sa ley and nagkasa kan mga pinag-aapod na mga Manhunt Charlie Operation and grupo kan Police duman sa Banuan kan Buwi Camarines Sur and Buwi Municipal Police Station sa panginginot ni Police Major Andrew G. Alcomidas pamayukan sinambit ng istasyon na nagresulta man sa pagkakadakop kan sarong padre di pamilya na kabalis sa sinasabing ikasampulo sa listahan na kan Municipal Most Wanted Person na sa Banuan kan Buwi Camarines Sur alas 9:35 nin pagkaaga kadsugma kanda dakupon ana suspek duman sa Purodosa Barangay Muntikal Barrio sa Buhi Camarines Sur binisto ni Pulisa Major Andrew G. Alcomidas ana suspek na si GR sarong 44 anyos na may kasaruan asin residentes kan Barangay Dusa Barangay Muntikal Barrio sa Banuan kan Buhi Camarines Sur ana pagkakaarestar sa akusado kausa kan bisa kan mandamiento de arresto para sa rasambit ng kaso na konsa ina ini ang pinagpaluwas kan 5th Judicial Region RTC Branch 7 Family Court duman sa siyudad kan na Iriga kan Unyo 4, 2024 na may
ipigre-rekomendang piyansa na nagkakantidad 180 mil pesos para sa iyang temporaryong libertad. Sa presente, nasa kustodiya na Kanbuy Municipal Police Station na nasambit ng akusado para man magpasairarum sa magkakaligong disposition as in dokumentasyon. Ang kapulisan Kanbuy Municipal Police Station mayo ninuntok sa isinasagibong paglapag sa mga taong may pananagutan sa lay. Iyan tangani man na matawana ni Nostisya ang mga naging biktima kan araw kaning klase ng krimen para sa pagdanay kan ligtas matrangkilo asin man matuninong na namamanwaan o komunidad. Iba pa nga detalyes kanda sa tuya pa nga mga barata pagitang unyanda sa lado lokal. Sa iba pang detalyes kan mga barata sa lado lokal, mas bunggang Kabardisur Business Expo kan Kabardisur Chamber of Commerce and Industry mangyayari da ang unya na taon. Okay, Sminda sa report. Pinagpahayag ni Christian Carl Malasarte, ang presidente kan Camarines-Sur Chamber of Commerce and Industry, nakakaipang expo an sa indang ipipresentar ko niya na taon ning uli sa bota kadakol na pago an sa indang na-discovery na kaipuan ipahiling sa publiko, particular na an mga manlaylain na dati nang pinagigipo inisabot an dadagdagan ngunya na taon. Kasi through these past few years, ang business landscape natin has been becoming very, very challenging, especially with globalization. Marami na tayong products that are coming outside. So we have now our MSMEs here. We need to be resilient. Dapat magaling tayong mag-adjust to the situation para so we can maintain yung our presence here. Otherwise, tatalunin tayo ng multinationals and everything. So this year, marami kaming dinagdag na event. Like for example, we have the Bicol Business Summit this year. The Bicol Business Summit is it's our version of the national conference. Kasi we have the Philippine Business Conference, but we don't have the Bicol Business we don't have the conference specifically for Bicol, where all business stakeholders, lahat ng nasa government, mag-uusap-usap for one day. Saan ba talaga tayo patungo? Ano ba talaga ang plano? Parte yan ka naging pahayag ni Christian Carl Malasarte, presidente ka na Camarines-Sur Chamber of Commerce and Industry. Dagdag na bareta sa lado lokalos, Karismenda. Basta bareta, sigurado. BBS, basta bareta, sigurado. Sa iba pa dyan itong detalyes, ngunyan ka na mga barata sa lado lokal. Sa iba pa nga detalyes ka na mga barata sa lado lokal. Mas lalong papaurugon mo niya na at gigibuho na ikapitong o mas lalong nga papaurugon mo niya na digdi sa laog ka na probinsya ka na Kabardisur at nakatalaan na nagibuho na aktibidad sa 7th Kabardisur Business Expo sa pinagibong press conference kanda Kabardisur Chamber of Commerce and Industry kasugma ipinagpahig na 7th Kabardisur Business Expo for 2024 ang nakatalaan na iniyagibon digdi sa laog kan na probinsya kan Kabardisur konsain antima digdi iyo ang pinag-aapod na driving competitive advantage through cultivating adaptability, resilience and leadership excellence. O ang pinag-aapod na Carl ang Kabardisur Business Expo iyo ang nabinyo kan mga oportunidad kan mga miyembro kan saradita na mga small medium enterprise, local government units, mga young entrepreneurs, producers, as in service providers, local and national, pati international manufacturers, kapag develop ka na syuki sa manlain-lain ng mga produkto, as in mga services.
ana aktibidad para man sa Expo. Iyo mismo ana 7th Bicol Agri Summit nagigibon sa maabot na pizza 18 sa gunang 20 kanbulan kanunyo. Ang 7th Food and Beverage sa Expo o ang pinag-apod na Pabix gigibon man sa June 27 sa gunang pizza 30. Ang Bicol Business Summit BBS ang nakatala na gibon sa July 12 asin na ang Port Camara de Sur Gimfol and the Pizza Convention yan sa Pizza 26 sa gunang 27 kan July 10th Regional Youth Entrepreneurship Congress ang nagigibon sa October 3-4 ang 6th Camara de Sur Construct Conference as in 3rd Bicol Tourism on Iniyo ang nakatalaan na gibon man sa Agosto 16 sa gud ng 18 ang magiging binyo kaniya iyo mismo ang parte mismo kada Camara de Sur as in nagkaperang lugar digdi sa laog na siyudad ni Naga. Ta iba pa niya itong details ngunyan ka na sa tuya pang mga barata sa lado lokal. Sa iba pang details kan mga barata sa lado lokal, padagos ana pakikipag-ulay kan lokal na gobyerno kan siyudad kinaga sa mga private land owner orog na itong mga bakanting mga luti o daga sa laog kan siyudad kinaga initangan man na gibo na parking lot o parking area sa Naga. Ninulita bawal subuot ang paggastos kan kwarta kan gobyerno sa mga private land o ang mga bakong sadiri kan na gobyerno sa ngunyan sigun na KPSO Chairman na Rene Gumba Iguana ni na ongoing negotiation sa parking technology kung sa ina sarong pribadong grupo ang malaog sa Naga itong mga nagtataas asin nagbababa na mga parking design technology asin iyan padagos ang negosasyon sa ngunyan kan LGU asin man kahanda nasambit ng kumpanya uya si Rene Gumba kan PSO. Ayun po, so initial development kini, so mga private owners mismo ang encouraged na mag-operate dahil limitado po so intervention na kayang gibon kang syudad sa private property na bawal po kapit ang mag-gastos dyan. Let's make okay. An agreement, ano? Sangon yan, garo may ongoing po na negotiations on parking technology, garo may malaog na private group. Ito bagang nagtataraas baba ng mga parking, garo modern designing parking technology. Sana madagot. Ang kaulay po kaya kani primarily private sector. So for the meantime, nagkaulay nga ni kami katong 3D festival baga dyan sa may kataulay kaman sa incident management team duman. Sabi ko, maray pa niya ako, ipagamit man mo na nindoling parking pag may ginagamit kang aktibidades nindo. Ano, consider man po dyan hindi yan. So maray po na igwakitang mga harap kaya na options. Dako lang katabangan sa tuyang syudad. Partiyan kan mga pahayag ni Professor Rene Gumba kan na PS Unaga. Nagtatarabang-tabang na ang mga law enforcement unit sa laog kan siyudad kinaga para man sa kampanya kontra druga. Kaibaan ang Philippine National Police, PNP, PDIA, NBI, CIDG, asin man ang Mobile Force Company na yaon sa laog kan siyudad kinaga. Iyo ang partner kan na City Anti-Drug Task Force laban man sa kampanya sa illegal drugs. Asin na lauman na sa masurunod na mga aldaw magpapadagos-dagos ang pagtatarabangan kan na grupong ini kan mga ahinsya kan gobyerno. Dagos man ang napag sa irarumba sa mga drug test kan mga ahinsya kan gobyerno para masiguro na ang mga iniya na chichik ang mga empleyado para tabangan na si dapat tabangan na asin kun kinakaipuan darahon sa rehabilitasyon asin ipakulong ini nakatalaan na gibuhon kan City Anti-Drug Task Force kanaga tuya si Rene Gumba kan PSO.
produce ini produkto kang kahigusan kang sa tuyang mga operatiba sa PNP, sa PDEA, including the NBI and CIDG and the Mobile Force Company na iraon mo niyan partner kang City Anti-Drugs Task Force. So, asahan na sa mga maarabot bangal daw padagos ini. And labo-labo din so drug testing na ginigibo kang nagkakapira mga ahensya kang gobyerno para masiguro kasi sa tuya mismong mga pag-iriba na chichekta kung igwaning kinakaipuhan na kabangan para mabago ang buhay o kaya ilaog sa rehab o kaya kung may kinakaipuhan makulong para makanood kang leksyon gigibuhon ka. Artian kan mga pahayag ni Professor Rene Gumba kanda PSO Naga sa programang Radyo Banat ni Benji Rivera. Ta iba pa nga detalyes kanda sa tuyang mga barata sa lado lokal. Pega pahayag mo niya ni Regional Director Gilbert Sadsad kan DepEd sa Kabikulan na nagabus na malaog sa grade 7 sagod ng grade 9 automatic na enroll na sinda bago pa managkaigwaning closing unag bakasyon ang mga maestra para man kan pizza uno kan bulan kan Hunyo sigun kisadsad basta pasado ang eskwela ini automatic na pinapasa na ninda sa mga higher grade kung sa ina kwalipikado ang mga eskwela sa saindang pagklase. And re-review na sa naman ang saindang mga papilis o requirement iyo ang malaog sa grade 1, grade 7 as in grade 11. Uya ang paglilinaw ni Direktor Gilbert Sadsad kan Departamento kan Edukasyon Bicol. Gabos po arog kayan, ibig sabihin itong mga eskwela ninda na nagkaklase ng grade 8 o grade 7 ngunya na mga grade 8, grade 8 na mga grade 9, gabos po yan dapat automatic na enrolled. Kaya pig, uulit ko po ito na gabos na ano, sa Iguaman talagang dahil nagklase, dahil nagpa-enroll. Pero sa public schools, yan po yan, automatic po na basang nakalaog ka na sa school, basang pasado ka, ipapasa na lang ang sa imong pangaran duman sa higher grades na kung sain kwalipikado ang mga aki. Ang tatawan talaga ning pag-welcome, ito talagang re-reviewon ang sa indang mga papeles, itong grade 1, grade 7, as in grade 11. Yan. Partiyan kay mga pahayag ni Direktor Gilbert Sadsad kan DepEd Bicol sa programang Radyo Banat ni Benji Rivera. Dakulang tabang para sa mga paratukdo anda pagkakaaproba ni Presidente Bongbong Marcos Jr. kan kadagdagan na allowances kan mga teachers pagali sa 5,000 ini an magiging 7,500 sagtod ng 10,000 pesos and kabali digdi sa programang kabalikat sa pagtuturo ak ada nasambit na nga programa anda ipinagtulod as in na pinagpadrinua ni Congressman El Rey Villaforte kanda 2nd District kan na probinsya kan Cabar de Sur as in na aprobaranda duman sa Senado as in na piga aprobaranda ni Presidente Bongbong Marcos sigun na mismo ki Direktor Gilbert Sadsad na dakulang tabang ini para man sa mga paratukdo an kadagdagan na allowance anda nasambit na nga dugang na allowance marireceive o mapuon na marireceive kan mga paratukdo sa masunod na taon 2025. Uya ang mga pahayag na yan ni DepEd Regional Director Dr. Gilbert Sadsad kan Bicol. Ini po baga si every year pigtatawaan ng 5,000 ang teachers, itong tingapod ka to na chalk allowance. Ngunyan, bako na naman kadaki nagagamit ng chalk, gigibo na po yan na school supply allowance from 5,000
Dahil ko aram mo niyan kung i-double it to 10,000 kasi during the consultation, karo man kami sa aktibong nag-participate para dyan na maipasangani yan na batas para sa tuyang mga paratukdo. Yeah, next year, ma-implement kaya nakulang tabang niya naman sa tuyang mga paratukdo kang sa indang pangangaipong mga school supply para magampananing maayos ang sa indang pagtrabaho bilang teacher. Si Direktor Dr. Gilbert Sadsad kan DepEd Bicol sa programang Radyo Banat ni Benje Rivera. Sa iba pang detalyes kan mga barata, katakod kan kasuguan kan Sekretaryo kan Departamento kan Edukasyon asin Vice President Sara Duterte na dapat ang nagabusa na mga classroom malinig asin na mayo nin anuman na nakasabit na mga kartulina na nakaka o na may mga drawing, may surat asin iba pa. Sa lauga mismo kan sa inang mga classroom mo, ulit ay nisubuot ana nakakadistract sa mga estudyante. Alagad, ada bagay na yan sa pahayag ni Director Gilbert Sadsad na bakong gabus na mga maestra sa Bicol ang nagsunod kan na kasuguan na yan ni Sara Duterte na aliun ang mga ini sa rason na kinakaipuan ini asin na dapat mahilingkan mga estudyante arog itong mga alpabito asin iniya sinusuportaran man ni Regional Director Sadsad sa rason na kung talaga ini kinakaipuhan na mahilingkan mga aki o mga estudyante asin kung ini makakatabang para makanood ang mga eskwela dai na kinakaipuan araliun pa ini ulita ini dai man subuot distraction arog kan sinasabi ni Sara Duterte o yan pahayag na yan ni Regional Director Dr. Gilbert Sadsad kanda DepEd Bicol. Ang explanation kay ito kan sa tuyang mga top official dapat ang laog kang classrooms malinig itong dai nakakaguaning parang distraction sa tuyang mga aki. Ito po pigarali igwa man po talagang teacher na dai man na kayang halion ta kaipuhan na mahiling kang mga aki itong lalo na yan na alphabet in which I also support na kung pwede kung kaipuhan talaga yan mahiling kan mga aki dahil na paghaliyon tabako man niya na distraction. Si Director Dr. Gilbert Sadsad kan DepEd Bicol sa pakikipagulay kan programang Radyo Banat ni Benje Rivera. Mga tugang iyan ang katiripunan kan mga barata alas 7. Sa pangarang kan sa tuyo mga nakaibanan sa pagpaabot nin mga barata, yaon dyan sa Engineering Department, si Sir Stephen Pabis, Chief Engineer Ariel Camarote, ako po si Jonel Cuba Mabalos po. Kansa ido pong pagkantabay, salamat po. Mapasatuya pulugodan biyaya, asin bindisyon kan mala Diyos. Basta barata, sigura. PBS, basta barata, sigurado.